Therepo achiklo niphai 12 2023 arni Amkachi Committee Hall along Amri Chinthong Duar Amla Farmer Association kesengpon. Labangso kesengpon nangkok lake kedamtang arni Amri Chinthong Duar Amla Broomstick Buyers Association a committee keseng atum arphek anam kepathikdet lapen angtan pen bepari vanglongle pu kaningje ke nelitum kachotiki arat mate Amri Chinthong Duar Amla Farmer Association pen ke chekroidunde lapen angtan pen bepari vanglong nangji pusi alanglitum pen thanpon. Lapen labangso Broomstick Buyers Association chipri serak non kalite nelitum ke law and order aron ateng pen nang-ingsaipon nangkokji puta alanglitum pen ningjepon. Labangso Amri Chinthong Duar Amla Farmer Association along President Dorsing Terang, Terang Nokor lapen Secretary Sar Im Teron, Malong Asar alanglitum aphansi arpu pekponlo. Lapen penang an arat atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. Nelitum kachingvai bom dong, nelitum a committee keseng abang ke kumane aphan kaphere vere ni pu a committee kali. Ya, tiji tum nelitum emena dam, emena akhi, emena jakong, emena longle, emena phelang. Lale, laso pen pen mane nangnek jibo, mane nangther jibo, mane lap jibo abang ke, itum ini ibo man thai kam itu. Ati emena ini kupru bakam ati, emena Karbi Anglong alongle, emena alongle. Lasi lahai abang ke kumane inut abang ini bepari atum pu nangklem nuntap ada abang ke pini itum ladak amei pen nasi itum upus lo. Lalo lasi klem rapet nang, dam rapet nang, anuttin aning isi pen do nangpo. Ining isi pen le itum klemlo pulote, ladak abang ke itum jara kam kachunji. Te laso pini a committee along abang ke, ladak abang party alam dipu nangne. Ladak mane SD dopo, mane Congress dopo, mane BJP dopo, mane CPIML dopo. Lahai ke itum dak party alam itu kawan baik. Labang ke. Then amuk akum a party jeng pu apot langdunding, halatum si lapu apot amuk rok jeng pu apot itum langdunding pu lahai abang ke. Kalilo itum ke ning isi pen, isi anudeng, isi asarku asonsi archat si itum klem lim nangpo. Lalo lasi pini mei pu alam ke abang ke lam se. Tapi dak neli dak itu. Hadak pen ingkoi different nangji pusi lagi. Lapen pala si longle ni thanji puta chingvai pani si. Hadak si long 2 kg thanji. La condition ke latum. Without ID, dak pakta hormona mangle, la condition ke latum. Non isi condition ke, angtan nang bepari vang. Lasi nelitum dak condition binang konon. ID kedo atum ke jawab lang melo. Lagi tum hala ko masuk si. Mane chelang. Alangtum area along komat komat si bepari laso list nang immediate korisi dak. Anam. Oh, lalo. ID ha, orang ko ya. ID mane tu kan cuma pipe. Mana nangpo, nangpo. Anda area tu ke ID tu thelo lagi chini thelo. Tapi nang lo serious thelo. Lapen ne pulo nangtum khemeta ave ke, bepari klem nangne. Isi nangtum la, lake, aphrang Hitler a-jamana ave ke, di, lasi neke pulo, neke lang long ni, ilina long ni, lasi kiri. Dosa ya long ni, ilina long si pulo ne. Anon bang laso, jaru bang ko, whole world si use lasi ador ni utang ni. Lasi laso bang eda. Chethan than lo, committee form nang, amen kosonsi pinangji ma, condition pen klem nang, lapen. Nung nai, sika siri lo. An ladet kali lo, an non isi camera tu, Chief Minister lo, man kita mi ko, ko kali dorkar. Lapen ni risk nang, no. Sika siri lo. Si committee sai nang, amen bina, Chief Minister lo, kita mi tuar ni tu. Dam nang. Ela rat pen apa kaya pon jok gede. Lagi pa ya, apa pikir juga. Pulo pen non abang ke itu. Laso committee bang. Alam bana. Aphrangsi ne pakai bang. Rang de. Lapor ne biko. Neli kejong damji son phli alam do. Rat atum chini pen menangji. Ison abang. Je labangso a-committee number 1 ade. Hala latum keklem a-committee abang phrivek nangji lapen chi-envek nangji. Labang itum number 1 la. Lapen hini abang. Je hala rat atum keklem keduk Lapen ko-an akesung apotsi labangso kachojor ahut je Umuka lapen labangso a-committee atum jongdun longledet nangji. Non aphrang pen ke. Non kedamtang an la nini thom pasiksak le he. Seta aphrang pen ke pasiksak sedet nangpo. Lalo. Hini. Lapen kethom abang ke mohet kachinghon ladak chairman kehai pen ta chinilo. Pima asontin keklem along sitame arjak dun nangji. Kalima kalang dei. Labangso arjak jongsi ave pulo tangte kosonsi rat atum kachinipo. Je non alanglitum pachem thu ponlo, alanglitum nangja ponlo, ilitum nangpachinilo. Thik lason thakthak si, labangso committee jongsi form lo pulo tangte, kodaksi koson homoisa ma alanglitum aphan pilo pulo tangte, ilitum aphan compromise po, lapen klem aling ilitum mesen. Lapen kachinghon korte ta mohet ta chechaklo, je minister along kedamji avarsai anta ne chechaklo. Dei, kalima kalang dei, mesen alam. Lasi ilitum jasemet kemang rat atum kemang abang ke lalo. Mohet hala neli parsi meeting dun. Dei, meeting along asap tu chair so chethan chesna. Neli hala arthek, arthek a-secretary abang.